Erandlikult võib välja tuua selle, et ülejäänud maailmas on sünagoogid tihti väga sellised kinnised hooned ja meie nagu just vastupidi üritasime teha sellist väljaspoole avatud hoonet, et ka tänaval mööda käi, et nagu näeks, et mis hoones toimub, aga selleks, et siis nüüd, et ta päris nagu klaasmaja ei oleks, sai tehtud see sammastik, mis ja sambad on hästi sügavad, mis siis nagu ühelt poolt tekitab sellise põneva valguse varjumängu ja teiselt poolt võtab kinni nagu, et otsevaated on olemas, aga kui sa vaatad pikki tänavad, siis on maja ikkagi väljas suht suletud. Siin on suur julgus olnud sünagoogist muutada selliseks avalikuks ja väljaspoolt jälgitavaks hooneks, mis integreerib kindlasti teda väga tugevalt Eesti ühiskonda. Ja nüüd, kui tulla sünagoogi saali juurde, siis saal on nagu ruum ruumis. Et saalist ei tohi olla tegelikult otsevaateid välja, et mitte siis häirida nagu teenistust. Siis kui inimene läheb saali valvetama ja samas saali ümber galeriis nagu võib vabalt jutelda ja omavahel suhelda ja et noh, sellist nagu mitmekihilisust selles hoonesse tuua. Ja sünagoogi saal on tõstetud teisele korrusele. See võib-olla ei oleks selle maja puhul esimene loogika, aga religioosselt on see tähtis, sest sünagoogi saali kohal ei saa olla teisi ruume. Saali kohale jääb ainult Jumal. Sünagoogi saali hästi oluline asi on orientatsioon ja praegune saal siis orienteerub täpselt Jeruusalemma peale ja see on nii üle maailma. Nende see loogika on see, et mehed on all saali nagu siis esimesel tasandil ja naised on siis kas siis nüüd ütleme üleval nagu meil rõdul või siis on ka sünagoogi, kus naised on nagu tiibadel, aga nad on eraldatud. Rabi ise ütleb, et naised on palju tähtsamad ja nemad on Jumalale lähemal, sellepärast on nad rõdul. Aga on ka teine lugu ja see on see, et kui mees palvetab, siis ta peab mõtlema ainult Jumala peale ja mitte nägema naist ja mõtlema naise peale. Ja noh, meie algus muidugi, me saime sest kõigest aru, aga seda piiret tehes me muidugi alahindasime seda probleeme ja kui see asi valmis sai, siis Rabi astus uks sisse ja vaatas, et noh, nii see asi küll ei lähe, kõik on ju näha. Ja siis sai see garden sinna, mida saab konsulteerida aeg eest ära võtta. Sünagoogi enda funktsioone on seal laiendatud ja tänu sellele, et on väga tihe koostöö olnud telli, aga siis ka see arhitektuuri keel on võimalik mõneti üllatav ja isegi rebib välja võibolla sellisest hea maitse kaanonist, aga mis omakorda tegelikult loobki võibolla sellest ainuomast arhitektuuri. Juutide ehituskunstis on läbi aegade nii, et nad kasutavad kohalike ehitusvõtteid ja ajastul kasutatavaid stiilivõtteid. Nende jaoks see selline modernistlik põhjamaine lähenemine oli täiesti vastuvõetu, et vahest nad kahtlesid, et vist ei tule liiga ilus, aga noh, tagantjärgi. Ilu oli väga tähtis kriteerium. Mahuliselt maja ruumiprogramm oli suht väike, aga selleks, et seda mahtu nagu kätte saada ja samas ka valida mingi, ütleme, selline sakraalne vorm majale, sai siis kasutatud võljumotiivi. Juutid on väga vähe sümboleid, sest jumalat ei kujutata. Ja ei ole ka erilisi ornamente ja muid motiive, aga üks väheseid asju, mis on granaatõun. See tähendab juutide üks palju. Väidetavalt on granaatõunal seemneid sama palju kui juudi elus reegleid. Ja see oli motiiv, mis siia sobis. Aaron Kodesh on sünagoogi saali kõige olulisim element. Ja seal sees hoitakse toorarulle. Need on kardina taga, kinnises kapis. Ja need on juutide jaoks pühakirjad, kus ei tohi olla ühtegi kirjaviga. Ja antud juhul Aaron Kodeshi sünnilugu läks küllaltki keeruliseks, sest sellest tahtsid osa võtta väga paljud inimesed. Ja nii me rändasime pool maailma läbi, et seda lõpliku kuju leida, mis ühelt poolt sobiks religioosselt, teiselt poolt läheks kokku ootustega ja meie maitsega. See hoone ja tema sise- ja välisarhitektuuri ühtlane läbitöötatus oli kindlasti see põhjus, miks hoone sai esimese preemia.